Et nous recommandons toute l'année entre les mains du Très-Haut. Si toi et moi, nous pouvons faire de l'Éternel notre délice cette année, la Bible nous rassure, nous garantit qu'il nous donnera ce que nos cœurs désirent. Il dit, recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui toute ta confiance et il agira. Tout ce que tu as comme projet cette année, tout ce que tu as programmé comme planifié cette année, remets-les entre les mains du Seigneur. La Bible dit, il agira en ta faveur. Si toi et moi, nous pouvons chercher premièrement le royaume de Dieu et toute sa justice, nous allons voir la main de l'Éternel dans nos vies. La Bible nous garantit que toutes ces choses nous seront données par-dessus. Ce que tu désires, ce que tu veux que le Seigneur fasse pour toi cette année. La Bible nous conseille de chercher premièrement le royaume de Dieu, de faire de notre Seigneur notre délice. Eh bien, Yehowa ƒe nu nenyo nuwò eye wòana nu yi ke wò didi la wò. Alléluia. Yehowa ƒe nu nenyo nuwò be wòana nu si wò didi la wò. Yehowa ƒe nu nenyo nuwò be wòana nu si wò didi la wò. Be wòana nu si wò didi. Be wòana nu si wò didi la wò. Be wòana nu si wò dzi Mebe Yehowa ƒe nu nenyo nuwò be wòana nu si wò dzi adi la wò. Yehowa ƒe nu nenyo nuwò be wòana nu si wò dzi adi be wòana nu si wò dzi adi be wòana nu si wò dzi adi la wò be wòana nu si wò dzi adi la be mewɔna nu ye wotia kpodzi o ye mesɔna ye wotia mɔta o gɔmedzedze dzi be mawe nu be mawu ye wònye wole te ŋu ɖo dzi ɖo nu mewɔna nu ye wotia kpodzi o makplɔ atimɔta o ye mezɔna ye wotia mɔta o gɔmedzedze dzi be mawu nu a be mawu ye wònye akpe na Yesu.